Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine Blessings Chilewuka. Koyamba mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera lero atsogolera gawo loyamba lopereka certificate kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Nduna ya za ntchito yati boma liwonetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata onse omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League pa nambala 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli ziwiri kwa duu. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera lero atsogolera gawo loyamba la mwambo wa 26 opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Chikalata chochokera ku ofisi ya President ndi nduna chati Dr. Chakwera yemwenso ndi chancellor wa Mzuni afika pamalowa posachedwapa. Mafumu a mchigawo cha kumpoto anakaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino kukamupepesa pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Mwambowu unachitikira ku nyumba ya boma ya Mzuzu State Lodge komwe anakomana ndi Dr. Chakwera. Alex Mangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Ndi chikhalidwe cha Malawi kuti ngati wina wataya okondedwa wake, abale ndi anansi amabwera pamodzi kulimbikitsana ndi kumpatsa chilimbikitso. Pachifukwa ichi mafumu mchigawo cha kumpoto anali ku nyumba ya boma ya Mzuzu State Lodge kukapepesa President Dr. Lazarus Makathi Chakwera pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wawo Dr. Saulos Klaus Chilima. Poyankhula kwa mafumu, President Chakwera wati imfa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yakhudza Mmalawi aliyense kuphatikizirapo mafumu. Mfumu akunkhata be Kurumphi, Karonga ndi Chitipa atamva kuti president abwera kuno ku Mzuzu State Lodge, iwo anaonapo chamwayi kuti abwere adzapepese za imfa imeneyi. Koma president anatengapo somwayi kunena kuti imfa imeneyi sinakhudze munthu mmodzi, sinakhudze iwo okha ngati president poti anali achiwiri awo, kapena sinakhudze boma lokha chifukwa kuti awanali a vice president boma. Koma imfa imene a president akunena kuti inakhudza aliyense. Chifukwa chake a president anatengapo somwayi kuwapepesa mafumu amenewa kuti nawonso alandire chipepeso kwa iwo. Makamakaso kuonera kuti ngozi imeneyi inachitikira mchigawo chino, ndiyo a president anati nanenso ndikupepeseni. Mfumu yayikulu Kyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yapempha Amalawi kuti apereke ulemu ndi chikondi kwa mtsogoleri wa dziko lino maka pa nthawi yachisoni. Amalawi tikhale anthu aulemu kulemekeza mtsogoleri amene alipo tsopano, timpase ulemu wake, timpase chikondi, tigwirizane kuti iwowo asogolere dziko lino bwino. Ngati sichita zimenezo Malawi singakhale dziko la mtendere. Pamwambowu mafumu anachokera m'maboma a Rumphi, Nkhatabe, Chitipa komanso Karonga. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera walimbikitsa anthu kuti akhale achikondi posachitira nkhanza anthu akhungu la chi alubino. Mayi wa dziko linoyu amalankhula m'boma la Rumphi pamwambo kumbukira anthu achi alubino. Eunice Jovo ali ndi ripoti. Listen very careful. We are saying united we stand, divided we fall. As we are here. Unali mwambo ochititsa kaso komwe kunali zionetsero zosiyanasiyana pa chikondwerero komwe mabungwe osiyanasiyana anaonetsa zomwe amachita pothandiza anthu achi alubino. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa msonkhanowu, mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera anati mpofunika kuti wina aliyense athandizire poteteza anthu achi alubino ku nkhanza zomwe zimachitika kuti nawonso adzipeza mwayi osangalala ndi ufulu wawo. Pamenepa mayi wa dziko linoyu anachenjeza andale komanso anthu onse m'dziko muno kuti asamachitire nkhanza anthu achi alubino makamaka pa nthawi yomwe dziko lino likukonzekera zisankho za aphungu komanso mtsogoleri wa dziko, atipoti malipoti akuonetsa kuti nthawi imeneyi ndi yomwe anthu achi alubino amaona nkhanza zochuluka.
ine ndine mboni pano tikupulikana mungawina yayi visankho chifukwa chakuti mwakoma wakuti mwatola chiwo ise tindakomepo munthu ntheni pano ndi kwinasi tili pampando olo kachikhuni kalikose tindamwepo chanthe tili pano ndi so musuzika waka vakuchita ivi vakusuzika waka tikupulikana vakusuzika waka yayi para chiuta wakhumba kuti muye pampando muyenge pampando gomezekana wakachiuta mwene iyumbwino. mtsogoleri wa bungwe lomwe limaona za anthu achi alubino mdziko muno la Association of People with Albinism APAM Young Muhamba anayamika boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuthandizira kukweza umoyo wa anthu achi alubino mdziko muno zomwe akutinso zathandiza kuti mavuto omwe akhala akukumana nawo achepe. Amuhamba komabe anapempha boma kuti likhwimitse chitetezo pa nthawi yomwe dziko lino lidzikonzekera chisankho ponena kuti anthu ambiri achi alubino amachita mantha kukaponya nawo voti ati kamba koopa kuti achitiridwa nkhanza zosiyanasiyana. Zina zimene zachitika zinthu zabwino nkhani ya manyumba nkhani ya national plan imene tikunenayi paliso zinthu zina zambiri nkhani za mabill disability act inapangidwa liziwu ya nyuwani ya 2014 inadusa chaka chomwe chino ndiye tikaona zinthu zimene zachitikazi tili ndi chikhulupiriro kunena kuti anzathu aboma komanso adindo ena osiyanasiyana ma NGOs abwera poyera. Ndipo nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza anauza msonkhanowu kuti boma likuchita chothekera china chilichonse pofuna kukhwimitsa chitetezo komanso kusamalira anthu achi alubino mdziko muno. Asendeza anatsimikizanso kuti unduna wawo akukambirana ndi unduna wa zamalo kuti apereke malo omwe a bungwe la APAM akuwafuna mdziko muno. Chimene tikufuna kupanga ngati kunduna kuthandizira kwa anzathu achi alubino ndicho kupeza malo amenewa ndiwoti pakakhala factory imeneyi ndiyoti pakakhala so maofesi koma makamaka mbali ya factory nchionera kuti aufunitsitsa kuti azipanga mafuta awo amene amayenera kudzola anzathu achi alubino amene amatha kutetezera khungu lawo makamaka kuti kudzuwa chifukwa khungu lawo ndi dzuwa siligwirizana limabweretsa matenda aja a kansa ndi aufunitsitsa kuti akhale ndi malo amenewa. Malipoti akuonetsa kuti nkhanza zoposa 218 zochititsa mantha ndi zomwe zinawachitikira anthu achi alubino mu zaka 10 kuchokera mchaka cha 2014 mpaka 2024. Ndipo malipoti ochokera ku polisi akuonetsa kuti anthu 49 achi alubino anachitidwa nkhanza zosiyanasiyana pa nthawi ya zisankho mchaka cha 2018 mpaka 2020. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Mzuzu. Unduna wa zamaphunziro wati nkofunika kulimbikitsa ntchito zakafukufuku zopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambauwa Wirima anena izi ku Lilongwe pa msonkhano okhazikitsa ntchito ya kafukufuku yokweza maphunziro m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo kwa ana omwe adalephera kupeza maphunziro a primary. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Ntchito yomwe ayikhazikitsayi akuti ithandizira kuti ana omwe adalephera kupeza maphunziro awo sukulu za primary ali ang'ono akwaniritse kupeza maphunzirowa ngati ana ena aliwonse. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Link Community Development kuno ku Malawi Harold Kuombola, ntchito ya kafukufukuyi igwiritsa ntchito njira zopezekeratu zosiyanasiyana poonetsetsa kuti maphunziro akufikiranso ana oterewa. Akuombola anapitiriza kunena kuti bungwe lawo lachita ubwezi ndi mabungwe osiyanasiyana polondoloza ntchito za maphunziro za mtunduwu kuti ntchitoyi ikhale yopindula. Project imeneyi yakhazikitsidwa chifukwa chonena kuti tinaona kuti aphunzitsi amene amaphunzitsa ku sukulu zetimati za complementary basic education ambiri ayiwo otingoti onse ayiwo ndi aphunzitsi oti sanalandire maphunziro apadera ku teacher training college akaphunzitsidwe pa sukulu. Ndiye pamakhala gap yonena kuti kodi mwana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana kapena amene ali ndi mavuto ena pophunzira amuthandiza motani, panalibe upangiri umenewo. Ndiye project imeneyi itikubwera kuti tipange kafukufuku kunena kuti kodi ndi zinthu ziti zimene zingawathandizire aphunzitsi amenewa
kukhala ndi luso loyenera. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi, nduna ya zamaphunziro Amadalitso Kambauwa Wilima anati boma ndi lodzipereka poonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno akulandira maphunziro posatengera mavuto omwe ali nawo, zomwe akuti nzofunika kuti zotsatira zakafukufuku pa ntchito za maphunziro zizigwiritsidwa ntchito posintha zinthu. Kafukufuku amene achitike athandizire kuti tikhoza kukhala ndi ndondomeko zabwino zimene zikhoza kukathandizira zomwe zikuchitika kale pa ground, kuti tione kuti kodi maphunziro amene wawo amene timanena kuti othandizira maphunziro amene ali okhazikika, kuti mwina ana oti osanapitiza skulu oanasira padera osanapita skulu nthawi imene amene kukhalapo, kuti nawonso kuti akhoza kukathandizika bwino bwanji, kuti maphunziro amene wanso akhoza kukhala kupititsidwa patsogolo mu njira zamakono bwanji. Ntchito ya kafukufuku yomwe ayikhazikitsayi ikuyembekezereka kutha mu chaka cha 2027. Lonjezo Sodoka, MBC, Lilongwe. Nduna ya za ntchito a Agnes Nyalonje yati boma liwonetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata onse mdziko muno, maka iwo amene ali ndi zonse zoyenereza. Anyalonje amayankhula izi ku Lilongwe Technical College, komwe anakaona momwe ntchito yosankha anthu amene akufuna kukagwira ntchito m'minda mdziko la Israel ikuyendera. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Boma la Malawi litalengeza kuti likufuna achinyamata amene ali okondweretsedwa kukagwira ntchito ku Israel m'minda, anthu 3,557 ndiwo adalembera ntchitoyi. Mwa anthu amenewa 3,309 ndi amene ayitanidwa kuti akachite mayeso a ntchito, kuyimirira 93% ya anthu onse amene analembera ntchitoyi. Mayeso a ntchitowa achitika m'maboma onse a mdziko muno lolemba lapitali, kupatulapo maboma atatu omwe ndi kuphatikiza Lilongwe. Lilongwe yomwe ili ndi chiwerengero chachikulu cha anthu amene akufuna ntchito imeneyi, chomwe ndi choposa 2,000, yakhala ikuchititsa mayeso a ntchitowa kuyambira lachiwiri lapitali, ndipo mayesowa adzatha lachisanu likubwerali, ndipo izi zikuchitikira ku sukulu ya Lilongwe Technical College. Nduna yona za ntchito a Agnes Nyalonje inakaona mmene zinthu zikuyendera kumeneko. Anyalonje anauza MBC kuti Lilongwe ili ndi chiwerengero chachikulu cha anthu amene akufuna ntchitoyi, kamba kakuti imalandiranso makalata a anthu amene amaponya m'maboma osiyanasiyana, koma anthuwo ndi ochokera ku Lilongwe. Iwo anafotokozanso kuti Lilongwe yakhalanso ikulandira makalata ofunsira ntchitowa kupyolera pa makina a intaneti ochokera mdziko monse muno, ndipo ndi chifukwa chinanso chimene chachititsa kuti Lilongwe ikhale ndi chiwerengero chachikulu cha anthu ofuna ntchitoyi. Anyalonje anafotokoza kuti cholinga cha boma ndi kuonetsetsa kuti achinyamata onse amene ali nzoyenereza apeza mwayi wa ntchito mofanana, ndipo n'chifukwa chake anapereka uthenga woyenerera kwa onse amene akufuna ntchitoyi, komanso kuwapatsa mwayi kuti akhoza kumaponya kalata zawo zofunsira ntchitoyi kuchokera m'boma lina lililonse mdziko muno. Programu iyi yolemba achinyamata ntchito kuti apite ku Israel kukagwira ntchito, cholinga cha boma pansi pa president athu ndi choti mnyamata aliyense, mtsikana aliyense amene ali nkuthekera kugwira ntchito ya mafamu ku Israel akhale ndi mwayi opanga nawo, opikisana nawo. Nchifukwa chake ifeyo ngati boma taonetsetsa kuti maboma onse ali ndi office yoti mukhoza kukatula application yanu. Aliyense wapatsidwa mwayi kuti akhoza kupanga apply, ndipo tayesesa kupereka information yonse yofunikira kwa aliyense ndi nthawi yoti anthu apange apply. Anyalonje anaonjezeranso kunena kuti boma la Malawi lipindula ku ntchito yotumiza anthu ku Israel kamba ka misonkho imene izibwera mdziko muno, komanso luso limene achinyamatawa akalitenge kumeneko. Mmodzi mwa achinyamata amene anabwera kudzachita nawo mayeso amenewa ndi Awin Kaonga wa ku Area 22, ndipo iye wati akhulupirira kuti akapatsidwa mwayi wopita ku Israel akatenga luso la pamwamba limene adzathandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake otukula dziko lino kupyolera ku ntchito za ulimi, zokopa alendo, komanso za migodi. Kwambirimbiri chimene chandibweretsa kuti zapange nawo interview ndi masomphenya amene a president athu ali nawo a 2063, and masomphenya amenewo muli ATM strategy imene agriculture is part of them, is one of the sector of it. Ndiyeno ngati fema youth in 2063 tiyena kuti tikapita khala kumene kutapita ku Israel kumene kuja tikaphunzirako zambiri, kukothera tikaphunzirako zambiri zoti after 60 months contract atikata tizabwera kuno ku Malawi ndi kuzapanga zinthu zazikulu kwambiri kuzera mu maskills amene tikhoza kuphunzira kumeneko. Achinyamata amenewa ngati angatengedwe kuti apite ku Israel, ndiye kuti akuyembekezeka kukakhala kumeneko miyezi yosachepera 60 akugwira ntchito. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe.
nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero atsogolera gawo loyamba lopereka satifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Nduna ya za ntchito yati boma liwonetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata onse omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League pa nambala 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli ziwiri kwa du. Popitiriza, nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule omwe anali achipani cha UTM alowa chipani cha Malawi Congress. Powalandira mchipanichi kulikulu la chipanichi mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu mchipani cha MCP a Esno Mkaka ati Akamtukule sanasochere kamba kuti alowa chipani chomwe chilibe mwini koma ndi chipani cha Malawi aliyense. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri. Pa msonkhano wa atolankhani omwe unachitikira kulikulu la chipani cha Malawi Congress mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipanichi a Esno Mkaka analengeza kuti nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule omwe anali chipani cha UTM tsopano alowa chipani cha Malawi Congress. Ankaka ati zikutanthauza kuti chipani cha MCP ndi cha nzika iliyonse ya dziko lino, ndipo chipanichi ndi chokonzeka kulandira aliyense yemwe akufuna kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana zokweza dziko lino. Chinthu chimodzi sikungosonyeza kuti Achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party mbiri yawo yabwino ikumkera patsogolo zimene zikukopa anthu kuchoka mzipani zina komanso ena amene analibiretu zipani kuti abwere ndi kukhala nafe mchipani cha Malawi Congress Party ngati mamembala kuti agwire ntchito ndi Dr. Lazarus Chakwera pamene akutukula dziko lino. Anthu ndi ankhani akuyembekezera ali pamsere panopa ndi ulamulamu kufuna kuti alowe, ndipo Chakwera udatsegula chitseko tere tuyembekezera kuti m'masiku akubwerawa anthu ena ambirimbiri akhala akulowa mchipanichi. Poyankhulapo Akamtukule ati alowa chipanichi kamba kuti akufuna kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pogwira ntchito yotukula dziko la Malawi. Chimene ndikitisa chionena kuti ndaganiza kwambiri, ndaganiza kupempherera kuona kuti zingaende bwanji, ndafika pa chisankho chimene chilero ndilaganiza choncho ndilandiraso malangizo komanso ndapemphera mochuluka kuti tifike malo ano. Ndiye lero ndisangalala kwambiri kuchitacho ina nawo chipani cha Malawi Congress. Zoleteza mpando nkhani imene singakhalepo chifukwa chonena kuti kusankha kapena kuyesa nduna za boma imeneyo ni ntchito imene president wa dziko amapatsidwa ndi malamulo akulu a dziko limene pati Constitution of the Republic of Malawi. Ndesi kunganenepo zimenezo chimene ndachitira ine chisankho imenechi chonena kuti lionetsetse kuti president Chakwera atengeso boma 2025. Akuluakulu a chipani cha MCP ati khomo ndilotsekula ndipo aliyense yemwe ali ndi masomphenya a chitukuko cha dziko lino ndi olandiridwa mchipanichi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Yemwe amusankha kukhala kansala wa dera la Mwasa mboma la Mangochi, Stuart Mwase amulumbiritsa pa mpandowu pamwambo omwe wachitikira ku konsolo ya tauni ya Mangochi. Kansala Mwase yemwe ndi wa chipani cha Malawi Congress MCP walowa m'malo mwa malemu Edina Yusuf Joseph yemwe anamwalira mchaka cha 2022. Owen Mavula ali ndi ripoti. Yemwe amusankha pa udindo wa kansala wa ward ya Mwansa ku Mangochi North East, Stuart Mwase tsopano amulumbiritsa pa udindowu pamwambo omwe wachitikira ku konsolo ya town ya Mangochi. Kulumbirako kukutanthauza kuti Amwase omwe ndi achipani cha Malawi Congress tsopano ndi mmodzi mwa adindo otumikira ku konsolo ya town ya Mangochi potsatira kupambana kwawo pa chisankho chomwe chachitika pa 23 Julayi. Polankhula atawalumbiritsa pa udindowu, Amwase ati ndiokondwa kuti anapambana pa masankhowa ndipo tsopano chidwi chawo chili pakugwira ntchito modzipereka kutumikira ntchito za chitukuko mdera mwawo. Chitukuko choyamba zimene ndapanga kale ndizitchule, nabweretsa mijigo imene nakumba ndi galimoto 3, namangisa nzikiti, komanso ifeyo ngati kwa Mbaluku akhala akutiuza anthu akuti ife tili mu town assembly. Komano vuto limene limachitika ndi kuti kwathu kumachuluka kwambiri za umbanda, ndidayesesa kuzera kuchipali ndayika magesi ma street light munsewu kuti anthu oyenda movutikira usiku akamapita kwawo akaderedwa asamachitiridwe chipongwe.
ndiye pamene athira magesi amenewo ndi ntchito yanga pamene ndasankhidwa ngati kansala komanso kulumbiritsidwa kuti pamene athira magesi nayika inewo ndipezenso mwayi wina kuchokera ku council kuti magesi enawo akafike mpaka pa nkhokwe kuti anthu aziyenda bwino usiku akadere. Mawu ake meya wa tawuni ya Mangochi kansala Imani Chisuse wati konsolo yawo ndiyokondwa tsopano kuti derali lili ndi yemwe adziliyimirira pa ntchito za chitukuko. Ndipo mmodzi mwa omwe athirirapo ndemanga ndi kansala wa ward ya Malindi Hassan Chikuta yemwenso ndi wachiwiri kwa wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chakummawa. President athu Dr. Lazarus Makazi Chakwera akafuna kupanga zitukuko akupanga mosayang'ana dera kuti kapena uyindo wakuti koma akupanga zitukuko zake throughout Malawi yonse kaya kumpoto ka chigawo cha pakati ku Eastern Region konse. Izizi ndi zizindikiro mwa izo zimene zachitisa anthu akuno ku Mangochi kuti avotere chipani chimenechi cha Malawi Congress. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linalengeza kuti a Stewart Mwase a chipani cha Malawi Congress ndi omwe anapambana pa chisankho chapadera chomwe chachitika pa 23 July ku wadi ya Mwansa ku Mangochi atapeza mavoti 1073. Owen Mavula, MBC Mangochi. Mu nkhani za malonda akuluakulu a kampani ya Nico Holdings ati ayambapo ntchito yokonzanso nthambi yawo ya mdziko la Zambia kuti iyambe kupanga phindu. Malingana ndi zotsatira za kampani ya Nico Holdings za chaka cha 2023, nthambi yawo ya ku Zambia yataya ndalama zoposa 1 billion kwacha. Koma ngakhale izi zili yomwechi wapampando wa Nico Holdings Gafar Hassam ati nthambi zawo zina za maiko ena zachita bwino. Ifeyo tilosangalala kwambiri ngati board komanso ma shareholders athu asangalala kwambiri ndi mmene kampani yapangira. Malo opangira marketplace ndiovuta kwambiri panopa mdziko mwathu muno komanso globally pali zinthu zambiri zimene zili zovuta. Koma ngakhale kuli mavuto onsewo kampani yathu yachita bwino. Mukaona phindu lake la chaka 2023 lachuluka 60% kuchokera chaka cha kumbuyo 2022. 2023 tapanga record profit ya 59.1 billion kwacha. Zimene zozo ndi ndalama zambiri zochuluka kwambiri ndipo ifeyo anthu a Nico banja la Nico tilosangalala kwambiri. Zambia taonako mavuto ena mu kampani yathu. Komano mavuto tinathamanga panga kuti tiyapange address mwansanga. Ndipo panopa tilokhutitsidwa kuti zimene tapangazo tayika ndondomeko kuti chaka cha 2024 ya kampani yetu iona ikusinthadi ndi kupanga so report malizatsa bwino mmene ilili Nico Group as a whole. Kazembe wa dziko la Morocco ku Malawi Abdel Kader Naji walonjeza kuti boma lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino pa ntchito za chitukuko. Iwo alankhula izi ku Lilongwe pomwe amakondwerera kuti mfumu yawo Muhammad yachisanu ndi chimodzi yakwanitsa zaka 25 chilowereni pa ufumu wa dzikolo. Paul Mloka walemba ripotiri. Mawu ake kazembe wa dziko la Morocco ku Malawi Abdel Kader Naji ati dziko lawo pomwe likukondwerera kuti mfumu Muhammad VI yakwanitsa zaka 25 ikulamulira, dziko lawo lalimbikitsa kwambiri maubale ndi maiko ena kuphatikizapo Malawi. Kazembeyo ati pomwe akusangalala ayika chidwi kwambiri pothandiza dziko lino pa ntchito zachitukuko komanso ndi upangiri osiyanasiyana okhudza ntchito zachuma ndi zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yona za maubale a dziko lino ndi maiko ena Ananse Tembo anayamikira dziko la Morocco ati kamba koyika chidwi pa ntchito zopititsa patsogolo chikhalidwe. Iwo atinso dziko la Malawi lili ndi zambiri zoti liphunzire ku dziko la Morocco. Dziko la Morocco ndi dziko limene mu zaka 25 zapitazi lakwera kwambiri, lathamanga titi chitukuko chake cha misewu ndi dziko limene ifa Malawi tiyenera kuphunzirako kuti anthu akayika onse akagwirizana pa chimodzi zinthu zimakhoza kuyenda. Ndi ubale anthu akumapita kukaphunzira. Chaka chino atipatsa ma scholarship 100, chaka chamawa atipatsa 100. Ndi kuti anthu amene akupita ku Morocco kukaphunzira azikaphunziranso maluso ambirimbiri amene angabwere nawonso ku Malawi kuno
kudzathandiza chitukuko cha dziko lino. ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowu ndi wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Amadaliso Kazombo, nduna yona zokopa alendo a Vera Kantukule, akuluakulu aboma ndi anthu ena ambiri. Paul Mlowoka, MBC Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League ili pa nambala 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli ziwiri kwa du. Masewerowa anaseweredwa pa Mpira Stadium mu mzinda wa Blantyre. Amini Musa ali ndi ripoti. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero atsogolera gawo loyamba lopereka certificate kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Nduna ya za ntchito yati boma liwonetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata onse omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League pa nambala 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli ziwiri kwa du. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.